Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩtũkũmbanĩsye maũndũ maingĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ nĩ maũvoo me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye kuma Ũkamba, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Neena naitũ 23915 wambĩĩsya na Ndeto TV, Mũtongoi TV nĩ mũtandaonĩ wa Facebook na YouTube, na ĩndĩ twĩ live. No wĩkĩe comment yaku, nĩtũkwĩtha tũimĩsoma, na yu twamba ũkwata amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma Kenya Kwanza nĩmavũthĩĩsya ũneeni wa Raila kana ũneenany'a wa bipartisan ũendee, o namo maandamano nĩmekũendeea. We contractor wakũna wĩa wĩna ĩthaũ tũyĩkũĩva, twenda syĩndũ ikũnĩtwe nesa, easya mũnini wa ngavana Makueni Lucy Mulili. Ĩndĩ we nĩwĩsĩ vandũ vetawa Ngũlũnĩ kũya Kangundo? Aya, nũndũ nũvesĩ, nĩwĩsĩ ĩsyĩtwa yĩĩ yaumie va? Nĩngũkũelesya. Na alimũ anene nĩmendeka kũĩkĩĩthya kĩwango kya ĩũlũ kya ũtheu masukulunĩ, kũsiĩĩa amanyĩw'a na athũkũmi ma sukulu kũwaa na kũtiwa nĩ thayũ. Vilingi wa maũvoo. Asu onthe nĩtũkũelesya. Twambĩĩe, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩkũendeea kũtwaĩĩsya maandamano mũvaka ĩla silikalĩ ĩkatheesya ngalama ya mĩkalĩle. Kalonzo eneenea mathikonĩ ma ĩthe wa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui, John Kanani, na ala matwaiwe kũũya ndũanĩ ya Kase Mwingĩ ya ĩũlũ. O ĩngĩ, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto kumana na kũselew'a kwa ũneenany'a katĩ wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya na Kenya Kwanza. Joseph. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwathingĩla kana mo ta ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance nĩmekũendeesya kũsukuma silikalĩ nĩ kenda mĩtambo ya kũnĩa kura kana servers ila syatũmĩkie nthĩnĩ wa ũnyuvani mũvĩtu ivikĩĩe na ũvingũa. Wananchi, kusema kweli, nimeona wakiinua, akasema, "Endelea, hata ikiwa ni mambo ya maandamano, tuko nyuma yako. Hatuwezi zote kufika Nairobi kukula tear gas na wewe, lakini tunajua unatupigania sisi." Hiyo ni wazi. Sasa baadhi ya viongozi wengine walisikika huko wakizungumza huko Western Kenya kutoka Kitui, wanajifanya wao ndio wanajua mafikira ya watu wa Kitui, kusema watu wa Kitui hawataki maandamano. Lakini hakuna mtu hata wa UDA ambaye hasikii vile gharama ya maisha ilivyo juu. Basi tunasema wakitaka majadiliano yawe kwa roho safi. Mimi nina ukakamavu kwa mambo haya na naweza kuhisi kama mtu hayuko serious. Hao wenzetu, they are not serious. And if they are serious, they know what they are supposed to do. Kwanza unachukua mjumbe kama mjumbe wa chama cha Jubilee, Keynan, unamweka awe ni wako. Hiyo ni already kuhujumu hali ya demokrasia. Najua walijaribu kusema, "Oh, tuliona tuchukue vyama vyote." Ni, hiyo ni mlengo wa Azimio. Jubilee ni mlengo wa Azimio. Kwa hivyo already hiyo ni kuonyesha bad faith kwamba we hujali mambo haya. So ndivyo basi utasema kesho, Mungu atujalie, tufanye mkutano, tupeane report, alafu tuone vile, na tutaendelea na mikutano. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe wodinĩ ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, Kalonzo nĩwaweta ethĩwa President William Ruto nĩwĩsĩ kana nĩwasindie, nĩwaĩle kwĩtĩkĩla server ivingũe kenda kĩla mũndũ amanye ũla wasindie nũũ. Tangu mpango huu uanze wa kusema gharama ya maisha irudi chini, na tunasema unga, bei ya unga irudi chini. Tunasema wazazi wengi sasa hana hata namna ya kupeleka watoto shuleni, right? Na lazima gharama pia ya shule irudi chini. Gharama ya maisha iko juu zaidi, na hawezi kusema, "Oh, kwa sababu ya vita vya Ukraine na Russia ndio mambo haya," haiwezekani. Na kwa sababu tumepeana pia hata njia ya kufanya mambo haya. Hatupigi tu kelele kusema gharama ya maisha ipunguzwe. Tunasema ukirudisha subsidy kwa muda fulani, hadi wakati wananchi watapata pesa, I mean, vyakula kutoka hata kwa shamba, inaweza kukusaidia wewe ambaye uko kwa mamlaka wakati huu. Kavindanĩ kau Kalonzo nĩwamenda ambunge ma kaũndi ya Kitui maekane na kaũ ũla matwaĩĩsye na maithũkũma ene nthĩ na mũno me mwamba ngalĩko ya executive. Kwĩ mũnini wa gavana. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũthi Makueni, mũnini wa ngavana wa kaũnti ya Makueni Mwandu Lucy Mulili nĩwenda anakandalasi ala meũnengane wĩa, meũnengwa wĩa nĩ silikalĩ wa kaũnti wa Makueni maĩkĩĩthye kana nĩmakũna wĩa mũseo na wĩ kĩwangonĩ kĩla kyaĩlĩte. Aiweta kana kaũnti ya Makueni ndĩĩthĩwa ĩyĩva wĩa mũthũkũme naĩ. Ũũ aneena kĩsionĩ kya Mwanyani wodinĩ ya Emali Mulala, sivitalĩnĩ wa Mwanyani nthĩnĩ wa ndambũka ya kĩmaendeeo, vala wathana kana silikalĩ ũũ nũkwaĩlangya mbeange kwondũ wa kũnengane ũiiti kwa mwene nthĩ. Asante. Akĩneenea sivitalĩnĩ wa Mwanyani ũla wĩ wodinĩ ya Emali Mulala nthĩnĩ wa ndambũka ya kĩmaendeeo, Mwandu Lucy Mulili nĩwenda athũkũmi ma silikalĩ wa kaũnti kũthũkũma wĩa kwa waĩlu na kũkũlya ene kandalasi kũĩkĩĩthya kana wĩa ũla manewa nĩmathũkũma kwa kĩwango kĩla kĩ nthĩnĩ wa ũw'ano wa BQ, akĩweta kana vai wĩa mũthũku kana ũtavikĩe kĩwango kĩla kyaĩlĩte ũkũĩvwa nĩ silikalĩ wa kaũnti ya Makueni. Ya wafanyikazi wote wa kaunti, kazi zile ambazo tumepewa tufanye, project, contractor, hakuna shortcut. Mambo monthe, syĩndũ syonthe ila syaandĩkĩtwe kwa BQ kũseũvw'a nesa. Wetha valavala nĩ wa milioni 10, kana milioni 20, kana o milioni 3, ũkesa kwĩtha vai shortcut, mwene nthĩ nĩwathũkũma. Ĩndĩ tũlea kũthũkũma ĩ, ĩndĩ tũkaema kwĩthũkũmĩa, nĩmũkũlya ĩ, mũndũ nĩwĩsa kuma kũũya Central Kenya, kana ũngĩ akauma naku akoka ũtũthũkũmĩa wĩa wa kaũnti? Kwoou twenda ũmbee ũwendi wa kũthũkũma mwene nthĩ wa vaa kaũnti ĩno ya Makueni. Kavindanĩ kau, mũnini ũũ wa ngavana wa kaũnti ya Makueni nĩwathana kana ta silikalĩ wa kaũnti nĩmekwĩkĩa sivitalĩ wa Mwanyani nthĩnĩ wa mũvango wa kwaĩlangw'a kwa vaita wa mwene nthĩ, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ wa vaa kaũnti ya Makueni, Doctor Paul Musila. Kĩla ward nĩtũnaendie twa upgrade-ĩte, twa identify, twasya ve ma, twenda kĩla ward yĩthe na health center ĩmwe. Na vaa Emali Mulala mwĩ mbee, nũndũ noona nĩ ilĩ. Ve ĩmwe yĩ Emali, na ve ĩngĩ ĩno yĩ vaa Mwanyani. Ĩndĩ kana? Aa me mbee mũno. Mwĩ mbee mũno. Ĩndĩ nĩtũmũnenge matakĩtalĩ nĩ kana sivitalĩ ũũ tũ upgrade. Nĩmekũka. Nĩmweew'a namba ĩla yawetwa, nĩtũkũhakikisha nĩmambĩĩa. Ti lasima ũkesa kwĩtha nĩ aĩ ũthi Matilikũ kana Emali vaa, na mũikwata ũiiti mũseo. Kĩembe kĩna vata wa ũtetheka ũtukũ, vai vata wa kũthi Sultani kana Emali, kĩkatethekeaa vaa, tiw'o? Na ũyĩsa ĩthĩa yu ala ti ũtũma kumaalũka sivitalĩ ũyũ, na ala maĩle kwĩmbwa mayenda operation na kũtetheew'a kwa nzĩa ingĩ ta isu. Na tũkĩte vaa nĩ na Chief Officer Doctor Ndolo, nĩtesĩla Matilikũ sivitalĩ mũnene, na nĩtathyũũka sivitalĩ ũsu, na nĩtoona vala ve na wonzu, na vala veendeka kwĩkĩwa mang'otele, and we nĩteew'ana na Metso, nũndũ that one is a bigger project actually. Ĩ sivitalĩ wa Matilikũ no need a lot of more work, wĩa mwingangĩ kũte ũyũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaũnti ya Makueni. Nĩ mũvea Caleb. Tũisyoka kwa Joseph wa Kĩtheka, amwe ma atongoi kuma ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩmamũsũngĩa mũtongoi wa Azimio Raila Odinga ĩũlũ wa kũtwaĩsya maandamano. Mũnini wa mũsumbĩ Gachagua aineena nĩwaweta kana ethĩwa Raila nũkwenda kũtwaĩsya maandamano e na mwanya na vai mũndũ e mũsiĩĩa, nĩkwĩthĩwa malelũ ala manatũmĩaa kũandamana mainathama. O ĩngĩ nĩmaumya ũkany'o mũvyũ kana silikalĩ nĩkwosa matambya ma kĩ-mĩao kwoo. Kĩtheka. President Doctor William Ruto nĩwatũla mũtĩ ndongoi ya ũlei Raila Odinga nũndũ wa kwĩtha aendee na kũsukumĩĩa maũndũ kauta kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Ruto emũtũla mũtĩ Raila nũndũ wa kwĩtha atwaĩĩsye mĩatĩanĩo ĩla ũkũweta ta yĩthĩĩtwe ĩyananga mali, kũũmĩsya o ũndũ ũmwe na kũtwaĩĩsya kwaa kwa mathayũ kwa amwe ma Kenya. Aiweta kĩĩ nĩ kĩndũ o na kĩtaĩle ũkonanw'a na mũtongoi o na wĩva. Kama wewe ni kiongozi ambaye unadhamini taifa la Kenya, Wewe unawezaje kupanga mambo ambayo inaharibu mali ya wananchi, inaharibu biashara ya wananchi, inalete fujo kwa nchi yetu? Na wewe ni kiongozi. Saa ile unapanga hiyo maneno, saa hiyo unapanga maandamano, mpaka wananchi wanapoteza maisha, mali ya wananchi inaharibika, biashara ya wananchi inaharibika, inatokea fujo, inatokea mambo machafu. Wewe kama kiongozi, nini inaendelea kwa kichwa yako wakati unapanga hiyo maneno? Na wewe unataka kuongoza Wakenya kwa njia gani, kama wewe ni mtu ambaye unapanga mambo ambayo inaharibu amani, inaharibu biashara, inaharibu maendeleo katika taifa letu la Kenya? Aineenea kwa kaũndĩnĩ ya Narok kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kũlilya ĩmwe ya mĩlati ya silikalĩ, Ruto nĩwaũĩte kana ũsakũani nĩwathelile, na kĩla kyaĩlĩte ĩtha kĩendee kwa oyu nĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ, ĩndĩ ti mĩatĩanĩo. Hawa viongozi wenzangu, mi nawauliza jameni, tulimaliza mambo ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Ile kazi imebakia ni kazi ya wananchi, ya barabara, sitima, maji, kusomesha watoto, hospitali, kupanda miti. Hiyo ndio kazi imebaki. Ama namna gani? Hiyo ingine, tafadhali tuheshimiane. Hata uweke sufuria kwa kichwa siku ngapi, bei ya unga itabadilika? Usipoenda kulima shambani ndio ipatikane sufuria. Hata mimi nashangaa hii mbinu ya hii watu, nashangaa ni mbinu gani hii? Hii sufuria inawekwa kwa kichwa ni ya kupika kichwa ama ni ya kufanya kitu gani? Anyway, wacha tuwasamee. Ndio? Lakini makosa si yao, naona, unajua wao ndio wametufikisha kwa hii bei. Na hiyo kama akili hii ya kuweka sufuria kwa kichwa, hiyo ndio akili ya kuteremsha bei ya chakula. No wonder we have very high prices in Kenya. Ĩngĩ, mũtongoi wa nthĩ nĩwamũweta Raila ta mũndũ wĩyendete na ũtũmĩa aatĩĩi make kwĩyosea kĩla ũkwenda, namo aatĩĩi make aikitwa mavinyĩĩa na kũlwa nĩmo. Huwezi kuwa mnafiki kiwango ya kwamba unakimbiza ile unataka wewe kama kiongozi, na pale katikati unaharibu mali ya wananchi wa Kenya. It cannot be fair. It is not right for any leader in Kenya, while they are prosecuting their selfish agenda on what they want as leaders, in the process, they destroy property, they cause chaos, they destroy life, and they cause anarchy in our country. For a functional democracy, for a functional modern economy, kuna mambo kadhaa ambazo tunaangalia, lakini naangalia moja, inaitwa property rights, ya kwamba wewe ukiwa na biashara yako, hakuna mtu anafaa akuje aiharibu. Na rais wetu amekaa gangari to protect the businesses of Kenya from hao watu wa maandamano na violence. Kũngĩ nake mũnini wake Rigathi Gachagua aineenea kwa kaũndĩnĩ ya Nyandarua nĩwatũla mũtĩ Raila nũndũ wa kwenda ũsyokethya maandamanonĩ, aimũtavya no asyokethye vo, ĩndĩ kĩla matemwĩtĩkĩlya ona vanini nĩ kũkwata kana kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Bwana Odinga na watu yako, mkitaka kurudi kwa barabara, mrudi. Bora msiharibu mali ya Wakenya. Bora msitume watu kuiba mali ya Wakenya. Na mimi naona they are trying to intimidate the Inspector General of Police, Japheth Koome. I want to assure the IG, continue doing your work. You are a very professional IG doing your work professionally. All you did is to protect life and property. Had they not come to the streets, there would have been no issue between the police and the demonstrators. So let them keep their people at home. Then there will be no problem with the police. In fact, the people who should be taken to ICC are those Azimio characters who have destroyed life, property belonging to the people of Kenya. Kwĩlikanwa kana ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio nĩnatangasie kwĩ Wakana mũthelu kana nĩ mĩatĩanĩo yoo nĩ kwĩtha isyokethya o ta tene. O na ũneenany'a ũtwaĩw'e nĩ ngalĩko syelĩ sya mbunge ila maneĩ manasakũa, Raila aiweta kĩĩ kĩambĩĩa mwei mũtheu wa Ramadhan kũvĩta. Sasa tumekubali mazungumzo ziendelee, lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo. Mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Dawa ya moto ni? Dawa ya moto ni? Kwa hivyo sisi tutaendelea. Tunangoja Ramadhani ishe. Ramadhani ikiisha namna hii, tutatangaza. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩsonga na mbee, ĩla tũkwenda ũmanyĩka, tũwetaa masyĩtwa maitũ, na twenda ũmanya kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kwa vata, nĩtũtũmĩaa masyĩtwa ala isio isu inengetwe kana imanyĩkaa namo. We nĩwĩkũlasya maũndũ meva maumaniwe na masyĩtwa ma kũndũ kũla ũtambũkaa? Nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, kaũntĩnĩ ya Masakũ, isio mbingĩ ninengetwe masyĩtwa kumana na maũndũ ala mekawa vo, kana kwĩthĩwa kwekalaa nyamũ sya kĩthekanĩ. Lelũnĩ mũnene wa Kangundo kũthi Ilovi, nũkwĩthĩana na ũtũi wa Ngũlũnĩ. Yo ĩsyĩtwa yĩĩ yaumie va? Mũandĩki witũ wa maũvoo Boniface Mũtĩsya nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩla ũmĩvatisĩte umo wa Ngũlũnĩ. Vaa vesiwe ta Ngũlũnĩ, ũla nĩ soko wĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Kangundo kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi, na ĩngĩ wĩ katĩkatĩ wa kĩsio kya Koma na Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Kaingĩ isio kĩvathũkany'o no ũnewe masyĩtwa kumana na maũndũ kĩvathũkany'o ala mekawa ĩvindanĩ ya tene, kana o kĩndũ kya vata vyũ kĩla andũ ĩvindanĩ yĩu ma tene nĩmavikĩĩaa na kwona isionĩ ithi. Na kĩmwe kya vata nĩ kũmanya umo wa ĩsyĩtwa Ngũlũnĩ, ũla nĩ soko wĩthĩĩtwe vaa myaka mingĩ mĩvĩtu, na vayo andũ ĩvindanĩ ya tene matethasya maũndũ kĩvathũkany'o, ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ maũndũ ala matethaw'a vaa no kĩvathũkany'o, o ũndũ andũ matalea ũtethya maũndũ ma kĩla mũthenya. Wendi witũ nĩ kũmanya ĩsyĩtwa Ngũlũnĩ vala yaumie na yeetiwe Ngũlũnĩ nĩkĩ. Ya mbee vyũ nĩ kũtonyeleela mũsyĩnĩ wa Mbaaruli, ala maĩ ma mbee kuma vaa Ngũlũnĩ. Maelesya kana mũtumĩa Stephen Nzũki nĩwe waĩ wa mbee kwambĩĩsya soko wa Ngũlũnĩ, vala watesaa ithuma. Na ve Ngũlũnĩ ĩngĩ ya Makueni County. Kwoou ĩno nĩ ya Machakos County. Vaa nĩ mũsyĩ kwa Mbaaruli, nĩ ũtũinĩ wĩ vakuvĩ na soko wa Ngũlũnĩ, na ũũ nĩ Richard, ũla nĩ mwene mũsyĩ vaa, na ũmwe wa vyũ ĩvinda ya tene yĩla Ngũlũnĩ yeethĩĩtwe vo, na nũkũtũeleangya nĩ kyaũ kyeethĩiwe Ngũlũnĩ, na ĩsyĩtwa yĩĩ yeetawa Ngũlũnĩ nĩ kana yĩvikĩe na ũvĩndũa kana veekiwa ata nĩ kana umo wa ĩsyĩtwa yĩĩ ũvikĩe na ũmanyĩka. Ĩĩ natia walũtavya vaĩ mũtumĩa wa kuma mũsyĩ ũũ wathũkũmaa ngalĩ. Ũla nĩ ango wakwa, wambĩĩe kwĩtha e mũthoosya wa ithuma vaa Ngũlũnĩ, ta skin seller, na ĩndĩ aendeea wethĩa kĩvanda kĩla waseũvĩtye nĩkyo kyeetawa kĩvanda kwa ithuma, kĩla watesaa. Na ĩndĩ we ambĩĩa kĩvanda kĩu, nĩvaendeeie ethĩa nduka syambĩĩa kũseũvw'a o ĩmwe o ilĩ syambatĩte. Kyalo kitũ kĩinathelela vaa, na nthĩnĩ wa soko wa Ngũlũnĩ ve kasio kana vala atumĩa mekalaa kũkunda chai masaa angĩ na kũea ngewa sya vata. Maelesya kana ve nyamũ syĩkalaa kĩsionĩ kĩĩ syeetawa ngũlũ, na nĩsyo umo wa ĩsyĩtwa Ngũlũnĩ yĩla yĩsĩwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ngũlũnĩ yeetiwe Ngũlũnĩ nũndũ wa nyamũ syekalaa yĩianĩ syeetawa ngũlũ, na nĩw'o yeetiwe Ngũlũnĩ nĩ atumĩa ala maĩ kw'o ĩvindanĩ yĩu. Na nakũlya atumĩa ala akũũ maĩ mbee wakwa, mambĩie Ngũlũnĩ kaĩ kasio kaĩ nyamũ imwe syeetawa ngũlũ. Na yu nũndũ i ngũlũ syookaa ũmbanĩa vo na kũya vo na kwĩkala vo, atumĩa makothi kũndũ kana mayũka mayasya, "Nĩthi vala vembeasw'a ngũlũ." Na ĩndĩ nũndũ wa kwasya methi vala vetawa ngũlũ, atumĩa maiminũkĩlya na kwasya vetawa Ngũlũnĩ. Kwoou kwĩanana na oje atumĩa ala akũũ kwĩ inyie mambĩie kana ĩsyĩtwa ya Ngũlũnĩ yaumanie na nyamũ syeetawa ngũlũ ila syatũaa kũu. Kwĩanana na Julius Mutie, ũmwe wa ene nthĩ kana atumĩa ma tene ma thome wa Ngũlũnĩ, kana nyamũ ii syĩtawa ngũlũ syekalaa syĩvithĩte masoonĩ kana kũla kwĩ nyeki, ateo syĩ nene ta ng'ombe na syavikĩa na kuma na ĩsyĩtwa ya Ngũlũnĩ. Nyamũ ii syeetawa ngũlũ kana ngũlũ nĩ nyamũ syaĩ nou mũno, syana ng'ombe, na syĩkalaa vaa yĩianĩ, na syaendeeie o ithelete, ithelete kwĩana ũndũ ndunia yailyĩ, syũka kwĩana syathela vyũ. Syanaa ng'ombe syĩ nou, syalũngilw'e nĩ andũ nũndũ nĩw'aa nau aimbĩa kana ambĩa syethaa syĩ nou mũno, ivyaa ngũlũe, ũkesa ĩthĩawa yeeka atĩ mwamyũaa, yeethwaa yĩ nou mũno, na ndyaumĩlangaa, yekalaa vandũ ĩsoonĩ nyekinĩ nthĩnĩ, na iyaĩ mbingĩ mũno, syalũngilw'e nĩ andũ na ila ingĩ syooawa. Mũtumĩa Richard Nyange wa mũsyĩ wa Mbarũli aelesya kana nyamũ isu syavikie na ũthama ĩtina wa ene nthĩ kana andũ kwaka isionĩ ithi, na kwĩthĩwa kũte na itheka nene na mĩtĩ kũtemangwa, nasyo inyamũ kũvikĩa na ũthama kĩsionĩ kĩĩ. No ta nyamũ nene tondũ ũtiwetaa ta mbiti, ene o nyamũ nene, ta mbiti kana o twasye ta nyamũ ii syana ng'ombe ta nzaĩ, ene mũthemba ũsu, kana ilong'a syĩndũ sya mũthemba ũsu, ĩĩ nĩasya, neew'a noonie nĩ nyamũ nene, nũndũ nyamũ nene nĩ nyamũ syĩtha syonekanaa kwa wingĩ ta ng'ombe, ũnene wa ng'ombe ũu. Na nengĩ nũndũ nakĩtie masũanĩa makwa, nakĩtie ona ta nyamũ sya mũthemba ũsu, ii nene ti tũsamũ tũtũ tũnini. Ĩna w'o mũsyaĩĩsya nĩ kana ũte mwenzo nũketha wĩsĩ kwenza nata ndwĩsa kwĩyenza, na nĩkyo tũkwasya kana no nginya ala maendee na ũsyawa yu maelew'e umo wa kĩsio kĩĩ kya Ngũlũnĩ, na maũndũ ala angĩ no nginya manye kũmanya nesa umo wa maũndũ aa onthe kenda maekae kwona o maũndũ ta matonya kũka o mũndũnĩ ta kĩla kĩtawa kawaida. Yu nĩasya, nakĩtie ũkũlya ntha ndyakengiwe, neewie ve nyamũ syeetawa ngũlũ, na nĩvo vatumie vetwa Ngũlũnĩ. Na yu nũndũ ĩvinda yu nyamũ syaĩ kũu kũyambĩte kwakwa, kwaĩ kũthungu, nyie ndiana ndyaaĩthĩa nyamũ isu sya mũthemba ũsu. Na nĩasya ũndũ nyamũ andũ mokĩte makĩte, maingĩvĩte ithekanĩ, nĩw'o nyamũ syendaa ithamĩte. Nĩasya now'o nao nĩnakĩtie ũtavw'a, nyamũ isu ithyĩ tĩaasyona, lakini nakĩtie ũtavw'a, ve nyamũ syeetawa ngũlũ. Ĩtina wa mũtumĩa Stephen Nzuki, ũla weesĩwe ta mwambĩlĩlya wa soko wa Ngũlũnĩ kwambĩĩsya kĩvanda kya ũthoosya ithuma, ĩsyĩtwa ĩla yavikie na ũmanyĩka mũno ya vaa nĩ kĩvanda mbee wa kũkwata ĩsyĩtwa ya Ngũlũnĩ. Kwa wingĩ, ala maĩ vakuvĩ nĩmesĩ kĩvanda kyaumanie na kyaũ, na ĩsyĩtwa yu ala mayĩw'aa, aa anini, akũũ, lakini aa anini mo mesĩ Ngũlũnĩ mayĩsĩ kĩvanda, nũndũ ala ma tene nĩmo maĩ vo na maĩsĩ kĩvanda kyambĩĩe ata, na ĩndĩ nĩmo mesĩ masyĩtwa elĩ. Wamũtavya kĩvanda nũkũmanya kĩvanda nĩ va na Ngũlũnĩ nĩ va. Ĩndĩ aa moyuyu maitonya ũvathũkany'a kĩvanda nĩ kyaũ, mateaelesye tondũ yu naelesya. Kuma ĩsyĩtwa kĩvanda kũthi kũla kwĩ nyamũ syetawa ngũlũ, na ĩndĩ Ngũlũnĩ na maendeeo vamwe na ũtongoi kũlika kĩsionĩ kĩĩ. Ĩsyĩtwa Ngũlũnĩ nĩyavikie na ũlũlũmĩĩlw'a na kĩsio kĩĩ kwaanyw'a, na yu kĩla kĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Na ĩndĩ ĩla yaaniw'e ta sub location, location yĩ Ngũlũnĩ, yĩ Matũngũlũ, location yũngamĩwe nĩ Chief Savano, nao ĩno yooka yaũngamĩwa yeetwa Ngũlũnĩ ta sub location nĩ Daniel Mutinda, na ĩndĩ yaendeea wesethĩa ĩsyĩtwa ya Ngũlũnĩ yalika wesethĩa nĩyooka ũmina yĩ ya kĩvanda, na yatw'ĩka ĩndĩ sub location, na yaendeea yooka yanenevw'a yatw'ĩka yu location, na ĩla Matũngũlũ yaĩ location nĩyo yuyu sub county yitũ. We ta mũndũ, ĩsyĩtwa yaku kana kĩsio kĩla wĩkalaa yaumaniwe na kyaũ, na nũtanĩaa ĩsyĩtwa yĩĩ? Yu tũkũmanya mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩlungunĩ kya kelĩ, ngũlĩsyo nasyo nzyawa sya ũmũnthĩ syosaa ĩsyĩtwa Ngũlũnĩ na mwolooto wĩva? Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Boniface wa Mũtĩsya nĩkwamba ũtũtũma ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkũka ĩngĩ na maũvoo kauta. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Wĩ mũmanyĩw'a ũminĩte kĩlasi kya Form 4 na nũũseng'a vala ũũthi kũendeesya ndoto yaku? Yu ũsũngĩo ti ũũ. Jordan College of Technology, na ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Thika, twĩ na courses mbee wa 80, na ila iminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa iwango sya diploma, certificate o ũndũ ũmwe na craft courses ta Journalism and Media Studies, ICT, Catering and Hotel Management, Travels and Tourism, Business Studies, Engineering, Fashion Design, Garment Making and Interior Designs, Health, Social and Applied Sciences, Beauty and Hairdressing kana Cosmetology, o ũndũ ũmwe na short courses ta ũteleva katĩ wa ingĩ mbingĩ. Twĩ na alimũ avĩvĩthye vamwe na mothyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ, no kana kũĩkĩĩthya mũmanyĩw'a witũ nĩ mwĩanĩe. Nĩtũmanengae amanyĩw'a maitũ kĩsomo kĩla kyaĩle nthĩ yonthe kwa thooa wĩanĩe mũvuko waku. No kana kũkwata mwanya waku kavindanĩ ka wosani witũ wa mwai wa kana na wa katano ũendee mwakanĩ wa 2023, apply no kana kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ nyũmbanĩ yitũ nzaũ ya Jordan Towers kana Elimu Center kana Alisa Plaza ĩla yĩ Kwame Nkrumah Street mũsyĩnĩ wa Thika. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Nĩtwasyokethya, minista mũveani wa ũiiti Susan Nakhumicha nĩwenda vethĩwe na ũneenany'a katĩ wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ na silikalĩ sya kaunti ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa mũkomo wa matakĩtalĩ vaa Kenya. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa, Nakhumicha nĩwaweta kana ta mũvea wa ũiiti mena wĩa mũnene kethĩwa matakĩtalĩ nĩmeũtwaĩĩsya mũkomo. Angelina wa Muse nũkũtũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na komitii ya maũndũ ma ũima wa mwene nthĩ mbungenĩ nene, minista wa ũima wa mwĩĩ Susan Nakhumicha nĩwaweta kana mũvea ũũ ũkekũmbĩlwa nĩ mathĩna ethĩwa mũkomo wa matakĩtalĩ ũkatwaiwe, vala waweta kana nĩmakũtwaĩsya syĩkalo na ngwatanĩo ya matakĩtalĩ kũmantha nzĩa sya kũũngamya mĩkomo. Not just in Garissa, but across the country. And as you are aware, the Kenya Kwanza Manifesto gives a focus that we are moving from curative to preventive and promotive health services. Preventive and promotive is where we focus on things like hygiene and sanitation. Most of these diarrhea cases is because we are not taking care of the base of the health sector. We are taking care of the top. So when we focus now and focus on prevention and promotive, ensure that the health standards, the sanitation is done, even in the schools that we are experiencing issues. If only proper sanitation, proper hygiene, and food handling and storage, that should be able to take care of diarrhea cases within the country, not just in Garissa. The country is under a very tight fiscal space. National Treasury is having to balance in terms of priorities. And with the mechanisms that have been put in place by His Excellency the President in terms of managing the economy, my expectation is that things will improve, and as a Ministry of Health, then we'll get what our allocation is. KEMSA has supplied commodities to counties. Counties have not paid. And counties will come back and say they have not received their money. So there's quite a lot of work that need to be done between the national and the county governments for us to be able just to know how we manage this health space. Ĩngĩ nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ yĩ na kyelelo kya kũvalũkya silikalĩ sya kaunti, ĩndĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩlye ũthũkũmi me ngwatanĩo. The counties are the employers of doctors. So us as a ministry, we come in between as a mediator to mediate between the counties and the doctors, because they are the ones who are employing them. Even the CBAs that you see, most of them have been signed by their respective counties. Kavindanĩ kau, minista ũũ nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nũvikĩĩe kũtwaĩĩsya mũsako mũvyũ kũmantha matakĩtalĩ na maovisaa ma ũiiti na ala mena mavalũa chati, nĩ kana kũola namba ya athũkũmi ala methĩĩtwe maitũmĩa mavalũa chati vaa nthĩ ya Kenya. Now we want to operationalize the Kenya Health Human Resource Advisory Council, so that then it takes up the role of mediation, it takes up the role of being able to take care of doctors across without clawing back on the benefits of devolution. In the country, we have some people practicing as medical professionals, yet they are not. And that's the main reason why we are here, that this institution, we have an institution that is supposed to be licensing practitioners, you know. So it is that institution to step up in terms of being able to walk through the country and ensure that everybody who is practicing is licensed. And if they find somebody who is practicing and not licensed, then they should be able to close down and crack down on that person. Ĩkomano yĩĩ ya mĩthenya ĩlĩ yĩetete vamwe mũvĩa ũũ na komitii ĩĩ ya mbunge, o vamwe na ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ ũũ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ maũvoo asu ma Angelina Musee nĩmatwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩkomana ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.